Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, салам пурне те, туссем, юлташсем. Ир пулсан кӑларӑм пуҫланчӗ те, ир те пулчӗ. Мӗн тери аван, урамра хӗвел пӑхать, пире ҫак кӗрхи кун савӑнтарать. Чӑнах та савӑнтарать пире. Хисеплӗ телекуракансем, эсир те вӑранма ӗлкӗртӗр пулӗ. Хӑвӑрӑн тутлӑ ыйхӑна пӑрахса пиччӗнчи кулна вӑратрӑр-и-ха? Пӗлтерӗр пире часрах. Паянхи ире вара эпир сирӗнпе пӗрле пуҫлатпӑр. Вася Васин. Юлия Адюкова. Чӑнах та паянхи ир лайӑх ирттӗр тесе, тухӑҫлӑ ирттӗр тесен мӗн тумалла-ха? Ире савӑк кӑмӑл-туйӑмпа пуҫламалла паллах. Тата паллах ӗнтӗ пӗр курка вӗри чей е кофе пулсан та аптӑрамасть вӑт. Пирӗн те Юльӑпа кунта курӑр-ха, эпир чей, кофе ӗҫсе сӑйланатпӑр. Куна питӗ хаваслӑ, питӗ кӑмӑллӑ пуҫлатпӑр, сире те ҫавнах сӗнетпӗр, туссем. Ну, хӑвӑртрах вӑранас тесе юрӑ итлер-ха. Ансӑртран сана тӗл пултӑм, иртрӗн эсӗ ман умра. Ҫавна ҫеҫ сӑнаса юлтӑм, эс тинкернине куҫран. Тем каласшӑн пултӑн та каламасӑрах уттартӑн. Эп ҫаврӑнса пӑхрӑм та ҫаврӑнсах мана йӑл култӑн. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату Вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату Ытла кӗске-ши сан куну? Тӗл пулу эп халь шыратӑп кашни кун ҫак ҫул ҫинче тинкерсе куҫран пӑхатӑп кашнинех иртенсене. Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, ҫӗнӗ туям хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Тепре ҫеҫ сана курасчӗ, тӗл пуласчӗ куҫсемпе. Чӗрӳ ӑшшине туясчӗ, Ҫӗнӗ туйӑм хӗлхемне. Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату вутлах ҫунать-ҫке ҫулӑму. Ӑнсӑртран килнӗ юрату ытла кӗске-ши сан куну? Ӑнсӑртран килнӗ юрату. Ӑнсӑртран кӗмсӗрт теҫҫӗ. Вот ӑнсӑртран килнӗ юрату вӑл ҫапларах вӑл, кӗскерех пулӗ унӑн кун-ҫулӗ. Эпир вара паян ӑнсӑртран килнӗ юрату пирки мар, эпир паян питӗ калӑпӑшлӑ пулӑм пирки калаҫатпӑр-ха. Эпир паян истори пирки, архив пирки калаҫатпӑр. Тата ку вӑл ҫӗршыв историйӗ те мар ӗнтӗ. Анчах та ҫӗршыв историех пулать ӗнтӗ. Ҫӗршыв историйӗ вӑл пирӗн пӗчӗк хамӑрӑн йӑх-несӗлсен историйӗнчен килет-ҫке-ха. Вот ҫын историйӗнчен, кашни ҫын историйӗнчен килет. Ҫавӑнпа та вот эпир паян ӗнтӗ йӑх-несӗлсене тӗпчес тетпӗр. Эсир, туссем, пӗлетӗр-и-ха вот йӑх-несӗлсене, асатте-асаннесене, кукаҫи-кукамайсене? Вот. Камсем пулнӑ-ха? Ӑҫта ӗҫленӗ вӗсем? Ӑҫта вӑй хунӑ? Мӗнлерех пулнӑ? Вот ҫакӑн пирки калаҫас тетпӗр, Юля. Ҫапла, эпӗ хирӗҫ мар. Кашни ҫемье вӑл, унӑн ҫемье историйӗ вӑл ҫӗршывӑн пӗр пайӗ тесе калас килет манӑн. Мӗншӗн тесессӗн кирек мӗнле ҫын, ҫын та вӑл ҫӗршывра палӑрмалли пулӑм йӗр хӑварать. Ман шутпа, кашни ҫын хӑйӗн историне пӗлме тивӗҫ. Ҫавӑнпа та тӗпчемелле ӑна, пӗлмелле. Эсӗ, Вася, хӑвӑн ҫемье историне йӑх-несӗл тымарне пӗлетӗн-и-ха? Мӗнле калас-ха сана, Юля, пӗлетӗп тесен ытлашши янӑравлӑ калатӑп пулӗ. Ну, анчах та вот кукаҫи кукаҫине кукамая паллах лайӑх астӑватӑп, пӗлетӗп, асатте асаннене те. Унтан ӗнтӗ тата, тата, тата авал аваллӑха кӗрсе кайсассӑн ӗнтӗ ну, ҫиччӗмӗш сыпӑк таранах пӗлетӗп тесе калаймастӑп. Анчах та вот иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш сыпӑксене паллах пӗлетӗп. Кунта тата каласа хӑварас пулать. Манӑн анне пиччӗшӗ пулать ӗнтӗ вӑл. Ҫапла кӗнеке те ҫырать. Вот йӑх-несӗлсем пирки, вот пирӗн хушамат ӑҫтан пулса кайни пирки. Ҫав вӑхӑтрах ял историйӗ те кӗрет ҫак кӗнекене. Вӑл ҫапла хулӑм, лайӑх кӗнеке пулса тухмалла. Ҫак кӗнекене эп чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗп, пӗлетне. Вот мана лайӑх ахай, ман вырӑна ҫак тӗпчев ӗҫне пурнӑҫлать ҫын. Анчах эсӗ те ҫак ӗҫе хутшӑнма пултаратӑн, ӑна пулӑшма пултаратӑн, архив материалӗсене тупса. Паллах, паллах, вӑл ман пата пӗр-икӗ хут шӑнкӑравланӑччӗ-ха, эпӗ ӑна пӗчӗкҫӗ пулӑшу пама пултартӑм. Ҫак савӑнтарать. Маттур. Ҫак йӑх-несӗл ӗҫне тӗпчессине шкултах вӗрентеҫҫӗ. Айӑпа астӑватӑп. Тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне пирӗн ҫапла кӗнеке, ятарлӑ кӗнеке пурччӗ. Киле ӗҫ парса ячӗҫ те йӑх-несӗл тымарне тӗпчемелле, сӑн ӳкерчӗксемпе илӗртмелле. Унта, паллах, Йывӑҫ, йывӑҫ, юман, авалхи юман. Ҫемье йывӑҫҫи. Унта, паллах, темиҫемӗш ҫав тымарах аяла инҫетех кӗрсе каймастчӗ вӑл. Атте-аннене, асатте-асаннене, ман асатте-асаннене тата вӗсен ҫывӑх тӑванӗсене палӑртмаллаччӗ ҫырса. Каярах вара эпӗ кӑсӑкланса карӑм та малалла-малалла тӗпчесе кӗрсе кайрӑм. Чӑнах та питӗ интереслӗ, питӗ кирлӗ ӗҫ ҫак. Паллах, паллах. Туссем, эсир те ҫырса пӗлтерӗр. Ак ВКонтакте сайта пирӗн ушкӑн пирӗн ушкӑн наци телерадиокомпанине вот кӗрсе пирӗн ушкӑна пирӗн тӗпеле ҫырма пултаратӑр. Эсир тӗпчетӗр-и йӑх-несӗлсене? Ҫакӑн йышши Юля каланӑ йышши йывӑҫ ӳкерсе курнӑ-и? Вот пире питӗ кӑсӑклӑ, питӗ интереслӗ палӑртса хӑвартӑмӑр ӗнтӗ. Ҫӗршыв историйӗ вӑл кашни ҫын историйӗнчен тӑрать, паллах. Ҫапла унччен вара паянхи кун мӗнле пулӑмсемпе паллӑ пулнине пӗлер пулӗ. Паян пӗтӗм тӗнчери тинӗс кунӗ. Крым патшалӑх ялавӗпе гербӗн кунӗ. Инде тӑхӑр вунсаккӑрмӗш ҫулта Шупашкарта тен училищи уҫнӑ. Инде 921 ҫулта Хусанта пичетленнӗ «Канаш» хаҫат Шупашкарта тухма пуҫланӑ. Инде 937 ҫулта парти обкомӗн чӑваш хаҫатне хальхи хыпара «Чӑваш коммуни» ят панӑ. Инде 947 ҫулта Вӑрнарти фосфорит завочӗ дуст кӑларма пуҫланӑ. Инде 953 ҫулта Ҫӗрпӳри сӗт завочӗ пӗрремӗш ӑстрӑмне кӑларнӑ. Инде 973 ҫулта Чӑваш Енре Беларуҫ музыкипе литературин эрни пуҫланнӑ. Инде 998 ҫулта Шупашкарта «Фаворит» ресторан ӗҫлеме пуҫланӑ. Бакура Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен керменӗн, мода ҫурчӗн, Ҫеҫпӗл кинотеатрӑн проекчӗсен авторӗ Нина Мнацаканова ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче Ҫӗньялта архивист, Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Вейкин кун ҫути курнӑ. Шупашкарта композитор, педагог Чӑваш Республикин ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Лолита Чекушкина ҫут тӗнчене килнӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Тинкешри актер, куҫаруҫӑ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Алексеев ҫуралнӑ. Пӑрачкавра социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Федор Горячев кун ҫути курнӑ. Интереслӗ, паллӑ ҫынсем ҫуралнӑ паян тата вот паллах интереслӗ. Пӗрремӗш хут фаворит ресторан ӗҫлесе кайнӑ терӗ. Эпӗ те вара пӗр хут та пулман. Эпӗ те пулман. То есть эпир вара йӑх-несӗлсем пирки, архив пирки калаҫатпӑр-ха. Вот йывӑҫ, паллах ӗнтӗ, вот несӗл йывӑҫ ӳкересси вӑл пӗр япала. Эпӗ вара пӗлетӗн-и мӗн тума юрататӑп, Юля? Мӗн тума-ха? Ҫак ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксене пӑхма юрататӑп. Эс час-часах пӑхатӑн? Эпӗ те час-часах пӑхатӑп. Пирӗн килте ҫав атте-анне ҫамрӑк чухне упранса юлнӑ сӑнӳкерчӗксем пур. Киле килетӗп те яланатӑп та яланах уҫатӑп та пӑхатӑп. Ага, анне мӗнле пулнӑ, атте мӗнле пулнӑ тата асатте, асатне пӳлӗмӗнче пирӗн ҫапла ятарлӑ плакат пур. Унта та вӗсем колхозра ӗҫленӗ сӑнӳкерчӗксене упраса пыраҫҫӗ. Питӗ интереслӗ пӑхмашкӑн ҫавсене чӑнах та шухӑш-кӑмӑлпа эпӗ ҫав вӑхӑта, ҫав тапхӑра каятӑп. Ыйтса пӗлетӗп, кунта мӗн тунӑ, кунта мӗн тунӑ. Мана ҫамрӑк пулнипе ытла та интереслӗ вӑл. Паллах, паллах. Халӗ те ӗнтӗ вот э, чылай чухне вӑрҫаҫҫӗ ҫамрӑксене, пӗлетӗн-и? Интересленместӗр эсир хӑвӑрӑн ҫемье историйӗпе тесе. Вот историне пирки вара унта пач урӑх ыйту. Историне пачах пӗлмеҫҫӗ тесе. Кам вӑл, калӑпӑр, Ленин пулнӑ тесен калама пултараҫ унта пӗр-пӗр юрӑҫ теме те пултараҫ пуль. Чӑнах та кулӑшла пулса тухать. Анчах та манӑн хурлас килмест-ха ҫамрӑксене. Вот чӑннипех те чи малтанах ҫак ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксенчен пуҫласа интереслентерсе ярсассӑн вот халь ӗнтӗ вот ну, тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенчи видеокамерӑсем пирӗн ҫемьесене килнӗ-ха. Вот видео та ӳкернӗ вот ҫак видеосем пӑха-пӑха ӗнтӗ ача, ҫамрӑк ҫын интересленсе каятех пулӗ тетӗп. Ҫирӗм пӗрремӗш ӗмӗрте ҫӗнӗ технологисем те ҫак ӗҫе тума пулӑшаҫҫӗ. Ӗлӗк ӳкернӗ видеоматериала халӗ диск ҫине куҫарса ӑна илемлетме те пулать. Ҫакӑн пек ҫамрӑксене кӑсӑклантарса яма пулать пулӗ-ха. Вот, пулать тетӗп хам та. Кунта пирӗн пата шухӑш та ҫитрӗ, питӗ кӑмӑллӑ. Люба ҫырать, ирхи салам пурне те. Хамӑн ҫемье историне тӗпӗ-йӗрӗпех тӗпчемен-ха. Кӑштах та пулсан пӗлетӗп. Йӑх-несӗл тымарне тӗпчесе кашнийӗн сӑнӳкерчӗкӗн йывӑҫ та туса хума пултартӑм, тет вот сӑнӳкерчӗксенчен йывӑҫ тунӑ кӑмӑллӑ. Чи пахи вара ҫак сӑнӳкерчӗке йышлатса пичетлерӗм те кашни тӑвана парнелерӗм. Вӗсем те хамӑр йӑхсене пӗлччӗр терӗм. Кур-ха, вот питӗ лайӑх-ҫке ҫакӑн пек вот. Хамӑр пӗлни паллах лайӑх, усӑллӑ, а халӑха пӗлтерни вара тата лайӑхрах. Вот тӑвансем пӗлсе тӑрсан, вот мухтанмалли те, паллах ӗнтӗ, кашни ҫемьерех пур. Мария ҫырать. Пурне те хӗрӳллӗ салам. Юля тата Вася, эсир питӗ кӑсӑклӑ тема хускатнӑ паян, тет. Чӑнах та. Шкулта вӗреннӗ чухне Тантӑш хаҫат йӑх-несӗлпе тӗпчемелли ятарлӑ конкурс ирттернӗччӗ. Ҫак тупӑшӑва хутшӑнас тесе эпӗ хамӑн анне ҫуралнӑ яла ҫул тытрӑм. Унта пурӑнакан Зоя аппа эпӗ Филипповсен йӑхӗнчен пулнине пӗлтерчӗ. Эпир ултӑ-ҫичӗ сыпӑкри тӑвансене тӗпчесе ҫак конкурса хастаррӑн хутшӑнтӑмӑр. Мана мӗн тери интереслентерчӗ хамӑрӑн йӑхташӑмӑрсем пирки пӗлмешкӗн. Тӑрӑшни сая каймарӗ. Ҫак конкурсра эпӗ пӗрремӗш вырӑна тивӗҫме пултартӑм тата тем пысӑкӑш глобуса тивӗҫрӗм. Паянхи кун вара ҫак конкурса пула пирӗн мӑн-мӑн асаттесем камсем пулнине пӗлсе тӑратӑп. Вӗсемпе мухтанатӑп. Ман шутпа, ахальтен мар пире шкулта несӗл йывӑҫне тутарчӗҫ. Ку вӑл ҫынна хӑйне хӑйӗн тымарӗсем пирки пӗлме паракан май. Паянхи куна вара йӑхташсем пирки ятарлӑ архивсенче пӗлме май пур. Ку та савӑнтарать тет. Мария мӗн тери маттур эсӗ, хӗрӳллӗ салам санпа та вӗҫтеретпӗр. Питӗ кӑмӑллӑ чӑнах та ҫынсем, туссем, юлташсем, ҫырӑр, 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 пире питӗ интереслӗ. Эсир ҫырнӑ вӑхӑтра вара гороскоп та мӗн сунать паянхи куна курса илер. Сурӑхсем паян ӗҫтеш пулӑшнипе тахҫанах пуҫӑннӑ ӗҫе пурнӑҫласа пӗтереҫҫӗ. Ҫакӑншӑн ӑна тав сӑмахӗ калама ан манӑр. Савнӑ ҫынпа вара суймасӑр калаҫма тӑрӑшӑр. Вӑкӑрсене паянхи кун кану кирлӗ. Мӗншӗн тесен эсир питӗ хытӑ ывӑннӑ, хушнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа ӗлкӗрейместӗр. Юратура ӑнӑҫу кӗтет, укҫа-тенкӗне перекетлӗ усӑ курма тӑрӑшӑр. Йӗкӗрешсене паянхи кун питӗ вӑйлӑ улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Пӗр тахҫанхи юлташ сиртен кулма шутлӗ. Эсир вара ухмахпа ухмах пулаймӑн текен ваттисен сӑмахне асра тытса пӗр сӑмах чӗнмесӗрех ҫаврӑнса утӑр. Раксем, эсир паянтан хӑвӑрӑн юрӑхсӑр енсене манса лайӑх кӑмӑллӑ ҫын пулма шут тытатӑр. Ҫынсемпе ялан мӑнкӑмӑллӑ пулни хӑвӑра та йӑлӑхтарса ҫитернӗ пулас. Юлташсем тахҫан илнӗ кивҫен укҫасене парса татаҫҫӗ. Арӑслансен паянхи кун ирех хӑйсен пуҫӗнчи шухӑшӗсене йӗркене кӗртес пулать. Мӗншӗн тесен вӗсем ӗҫре кирлӗ хутсемпе ӗҫлеме чӑрмав кӳме пултараҫҫӗ. Хӗрсен паянхи кун ултавҫӑсенчен сыхланас пулать. Енчӗке куҫран ан вӗҫертӗр, вӑрлас текенсем тупӑнӗҫ. Килти ӗҫсем вара тӗпренех йӑлӑхтарса ҫитереҫҫӗ. Тарасасем паян пӗр канмасӑр вӑй хураҫҫӗ. Эсир паян матурлӑхпа пур ӗҫтешрен те ирттеретӗр. Ӗҫлӗ ҫынна ыйтусем парса ан чӑрмантарӑр. Хӑвӑрӑн туйӑмсем ҫинчен ыттисене каласа пама кирлӗ мар. Скорпионсем паян хӑйсен туйӑмӗсене хӑйсем хирӗҫлеҫҫӗ. Анчах та юратнӑ ҫынна курсанах хӑвӑрӑн кӑмӑл ҫинчен пачах манса каятӑр. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне тимлӗрех пулӑр. Ухӑҫӑсем, асӑрхануллӑ пулӑр. Паян эсир кирлӗ мар вӑхӑтра тата кирлӗ мар ҫынсен умӗнче кӳренмелли сӑмахсем персе яма пултаратӑр. Сирӗн хушӑрта вара ҫемҫе туйӑмлисем сахал мар. Тукачакисенчен паян кивҫен ыйтаҫҫӗ. Хыткукаран пулӑр. Ҫывӑх юлташсем кивҫен укҫа ыйтсан пӗр шутламасӑрах кивҫен пама пултаратӑр. Вӗсем сирӗн укҫа-тенкӗне вӑхӑтлӑ тавӑрса парӗҫ. Шыв тӑкансем паян сирӗн таврари ҫынсем кулӑш пӑтти ҫисе тӑраннӑ пекех пулаҫҫӗ. Вӗсен хаваслӑ кӑмӑлӗ сире те куҫать. Паянхи кун никам хыҫҫӑн та йӗрлеме ан шутлӑр, сире тӗрӗс мар ӑнланма пултараҫҫӗ. Пулӑсемшӗн паян епле йывӑр пулсан та, наянлансан та пӗрремӗш вырӑнта спорт пулмалла. Кичем ан пултӑр тесен юлташсене шӑнкӑравлӑр, хӑна тӑрӑх ҫӳресе тутлӑ ҫимӗҫсемпе сӑйланма ӑнӑҫсӑр вӑхӑт. Милена Алексеева ҫамрӑк журналист хатӗрленӗ ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗпе паллашрӑмӑр. Ҫавӑнпа та камӑн асӑрхануллӑрах пулмалла, камӑн унта ытти ӗҫе тумалла, шута илер. Чӑнах та вот халь астуса юлтӑмӑр, пӗлсе юлтӑмӑр. Ну, гороскопа ӗнтӗ шанмалла-и е шанмалла мар-и, ку вӑл кашни хӑй йышӑнать пурпӗрех. Эсӗ вара шанатӑн-и-ха? Е пӗлетне, манӑн меслет питӗ ҫӑмӑл, питӗ ансат. Вот енчен те гороскоп мана лайӑххи кӗтет тесе каласассӑн, эп паллах ӗненетӗп. Енчен те вӑл япӑхрах калать пулсассӑн, эп пач та ӗненместӗп гороскопа. Эпӗ вара ҫӑлтӑрсен сӗнтӗмне кашни кунах пӑхмастӑп. Манӑн ҫапла пӗлтерӗшлӗ пулӑм пулмалла пулсан, е экзамен унта, ун умӗн вара эпир хамӑрӑн ушкӑнпах часрах интернета кӗретпӗр те вулатпӑр. Мӗн сӗнеҫҫӗ-ха пире? Унта Камӑн пулсассӑн ӑнӑҫлӑ кун тет е эсир паян пиллӗк илетӗр тет пӑхатпӑр вара. Те ҫавӑн пекех пулать, кайран мансах каятпӑр ӗнтӗ ун пирки. Вот Юля енчен те гороскоп ҫапла ӑнӑҫсӑр кун терӗ пулсассӑн, аха еплетнӗ мӗн тумалла? Мӗн тумалла? Урӑх гороскоп пӑхмалла. Унта ӑнӑҫлӑ кун тесе калать. Вот ҫавӑнпа та ӗнтӗ вӑл каллех ку кун мӗнле пуласси хамӑртанах килет. Паллах, хамӑртан килет, йӑлтах пирӗн алӑра. Ҫапла. Эпир вара паян архив пирки калаҫатпӑр-ха, ҫемье архивӗ пирки, ҫак ӗлӗкхи сӑнӳкерчӗксем пирки. Эпӗ ҫак сӑнӳкерчӗксене вот пӑхма яланах юрататӑп. Яла, киле кайсассӑн туртса кӑларатӑп ҫак кивӗ фотоальбом пирӗн. Тата альбомсем те нумай, виҫӗ-тӑватӑ альбом таранах. Пушшех те пӗлетне хӑҫан кӑмӑллӑ ҫак альбомсене пӑхса ларма Юля? Мунча хыҫҫӑн каҫпа ҫапла чейсе ларатӑн, альбом кӑларатӑн. Вот ялан темле аса илӳ авӑрне путатӑн вара. Вот яланах темле ҫӗнӗрен. Вот енчен те хӑш-пӗр ҫынсене пач та курман пулсан, сан пурпӗрех курнӑ, палланӑ пек туйӑнать. Вот тата атте-анне те каласа кӑтартать-ҫке. Ыйтатӑн, ку кам вара тесе. Ку ҫак ҫын тесе калать. Пирӗн тӑван тет вӑл иккӗмӗш сыпӑкри, виҫҫӗмӗш сыпӑкри вара. А, тесе вара ҫапла ӑнланса, ӑнкарса, итлесе ларатӑн. Питӗ интереслӗ. Ҫак тӗпчени чӑнах та питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ терӗмӗр ӗнтӗ эпир. Мӗншӗн тесен тымарсӑр йывӑҫ та хӑрса каять теҫҫӗ. Йӑх-несӗлӗн тымарне палӑртса хӑвармасан та вӑл манӑҫа тухма пултарать. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ку питӗ тӗрӗс. Хамӑр несӗлсене манса каймасӑр пурӑнсассӑн, паллах, вот тем пек янӑрасассӑн та вӗсем те пӗр пулӑшса тӑраҫҫӗ. Ҫаплах. Халь пире шкул ачисем те пӑхаҫҫӗ пулӗ-ха. Тен, вӗсен те йӑх-несӗле тӗпчес шухӑш ҫуралчӗ. Пулма та пултарать. Мӗнле шутлатӑн, вот ҫак информацие пӗлес тесен ӑҫта каймалла-ха, мӗн тумалла-ха? Чи малтанах, Юля, аттепе анне патне пымалла пулӗ тетӗп. Атте, анне, вот, кам пулнӑ-ха манӑн асатте, асанне тесе вара вот ӑнлантарса пыр. Паллах ӗнтӗ, асатте асаннесем пӗрлех юнашарах пулӗ-ха, вот, а мӑн асатте асаннесене вара вот пӗлсен аван, чӑннипех те. Пӗр-пӗрне шӑнкӑравламалла тӑвансене, кам ҫак историйӗпе кӑсӑкланать. Ҫапла. Тата архива каймалла, архивра та информаци нумай. Унта та ҫителӗклӗ паллах. Вот шыракан тупать тесе ахальтен каламаҫҫӗ пулӗ. Ҫавӑнпа кам интересленет, кам тапӑҫланать, кам ҫӗнни пӗлес тет, вӑл паллах пӗлме пултарать. Туссем, эсир вара ир пулсан каларӑм пӑхатӑр, кам манса кайнӑ. Сирӗнпе паян эпир, Юлия Адюкова. Тата Вася Васин. Хамӑрӑн калаҫӑва кӗске тӑхтав хыҫҫӑн малалла тӑсӑпӑр. Ага. Улмапах ҫинче, хӗвел ӑшшинче ярӑнса ӳсет хӗвел ҫаврӑнӑш. Шухӑшӑм ялан иксӗмӗр ҫинчен. Эс хӗвел пуле, хӗвел ҫаврӑнӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш. Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш. Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Сарӑ кун килсе пахчана тулсан ҫулҫӑ ал ҫупать, ҫеҫке ҫуралать. Эсӗ хӗвел пек ӑшшӑн йӑл кулсан тунсӑх сирӗлет, ҫамрӑк чун юрлать. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Хӗвел ҫаврӑнӑш савӑнать темчен, Хӗвелпе пӗрле ҫаврӑнать каҫчен. Ҫут шевле сарри, ырӑ кун палли, Ман чӗрем юрри, тусӑм сан валли. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Кӑмӑл ҫаврӑнӑш, хӗвел ҫаврӑнӑш, Тур ҫырни-ши эс, ман пуҫ ҫавӑрмӑш. Пирӗн ир вара яланхиллех интереслӗ тата тухӑҫлӑ пуҫланать. Студине хӑна та килсе ҫитрӗ. Паян пирӗн тӗпелте Чӑваш Республикин историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗ Валентина Ивановна Харитонова. Ырӑ ир пултӑр, Валентина Ивановна. Ырӑ ир, Юля, ырӑ ир. Вася, ырӑ ир, телекуракансем. Валентина Ивановна, ырӑ ир тетпӗр сире. Хамӑр та хапӑл туса, питӗ хаваслӑ. Эпир сире тахҫанах кӗтнӗ, пире питӗ интереслӗ. Вот, Чӑваш Республикин историйӗ. Миҫе ҫултан пуҫланать-ха вӑл? Пирӗн пурте пӗлсе те каймаҫҫӗ вӗт. Чӑваш Республикин историйӗ миҫемӗш ҫулта пуҫланнине тӗплӗн калама та ҫукку пуль. Ҫапах та ҫавна каласа хӑварас килет. Вот кӑҫал Чӑваш автономи облаҫӗ 100 ҫул тултарнӑ тӗле архив Чӑваш патшалӑх республикин истори архивӗ кӗнеке-альбом хатӗрлерӗ. Кунта пӗтӗмӗшле Чӑваш Республики историйӗ тесе каламалла. Вот ҫак кӗнеке пӗрремӗш документ ӗнтӗ вӑл 1469 ҫултан пуҫланать. Урӑхла каласан, Шупашкар пӗрремӗш хут, миҫемӗш ҫулта пӗрремӗш хут асӑннӑ, вот ҫак вӑхӑтран пуҫласа, ҫак тапхӑртан пуҫласа кӗнеке те пуҫланать. Ку документ, паллах, Чӑваш Республикинчи архивсенче мар, вӑл документ Мускав архивӗсенче упранать. И ҫак кӗнеке ҫинчен сӑмах пуҫланӑ май тата ҫакна палӑртса хӑварас килет. Ҫак кӗнеке чӑнах та питӗ чаплӑ кӗнеке. Ку документа ҫӗр архив докуменчӗ кӗнӗ. Эпир вӗсене урӑхла каласан уникаллӑ архивный документ тетпӗр. Вӗсем пӗтӗмӗшле Чӑваш Республикин историне кӑтартса уҫса параҫҫӗ, тӗрлӗ пулӑмсене палӑртаҫҫӗ, Чӑваш Республикин паллӑ ҫыннисене, унта ҫуралса ӳснӗ ҫынсене, вӗсен ҫитӗнӗвӗсене пӗтӗмӗшле кӑтартаҫҫӗ. Ҫак кӗнекене Раҫҫейри архив докуменчӗсенчен пуҫтарнӑ. Мускав, Хусан, Ульяновск тата ытти хуласенчи документсем кӗнӗ ку кӗнекене. Вӑл паянхи кунпа пӗтет ҫак ҫӗрмӗш документ паянхи куна, вот ҫирӗммӗш ҫулхи юлашки документ кӗрет. Ҫак кӗнекен презентацине эпир тепӗр эрнере сентябрӗн вӑтӑрмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх Чӑваш Республики патшалӑхӗн историйӗн архивӗнче Уруково урамӗнче вырнаҫнӑ иккӗмӗш ҫуртра презентаци ирттересшӗн. Кӗнекинче сӑн ӳкерчӗксем нумай пулаҫҫӗ. Кӗнеке ҫинче чӑн та ытти Раҫҫейри пӗтӗм Раҫҫейри архивсен Раҫҫейри нумай архивсенчи фотодокументсене, иллюстративлӑ материалсене кӗртнӗ. Ҫав материалсем пӗтӗмӗшле кӗнекене илемлетсе тӑраҫҫӗ тата пулӑмсене палӑртаҫҫӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен сӑнӳкерчӗксӗр кӗнеке халь вулаймастпӑр эпир. Документ ҫумне, паллах, иллюстративлӑ материал пур. Питӗ хитре, илемлӗ. Питӗ кӑмӑллӑ. Мероприятине пирӗн ӗҫтешсем, ытти регионсенчи ӗҫтешсем килсе ҫитмелле. Ҫавӑнпа та кам кӑсӑкланать ҫак кӗнекепе, кам ӑна курасшӑн, пурне те вӑтӑрмӗшӗнче хамӑр архив ҫуртне чӗнетпӗр. Мероприяти вуннӑра пуҫланать. Ҫак кӗнекене пухса хатӗрлесе ӗҫе камсем хутшӑнчӗҫ-ха? Ку кӗнекене хатӗрлекенсем пирӗн архив ӗҫченӗсем тата пирӗн республикӑра, пирӗн Шупашкарта тепӗр архив пур, хальхи истори архивӗ. Унти документсене мӗне тишкерсе тупнӑ тата Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнчен ӗҫченӗсем хутшӑннӑ. Ҫаксем архив, архивистсемпе пӗрле ҫакӑн пек илемлӗ, чаплӑ издани тухрӗ. Пысӑк ӗҫ тунӑ эсир. Пысӑк ӗҫ, чӑн та, пысӑк ӗҫ. Нумай вӑхӑт иртрӗ. Ку проект ӗнтӗ вӑл темиҫе ҫул каяллах пулнӑ. Чӑн та, хатӗрлесе ҫитерме нумай вӑхӑт кирлӗ пулчӗ. Мӗншӗн тесен ытти регионсене вӗт-ха тухса ҫӳренӗ. Мускавра мӗн чухлӗ архивсенче ӗҫлесе ларнӑ. Ҫавӑнпа та вӑхӑчӗ чӑнах та нумай кирлӗ пулчӗ, нумай ӗҫленӗ. Нумай ӗҫленин результачӗ те пур, чаплӑ кӗнеке пур. Пирӗн республика ҫӗр ҫулта ӗнтӗ, вот 1920 ҫулта республика пулнӑ. Унччен вара эпир уйрӑм патшалӑх пулнӑ темелле. Вот мӗнлерех документсемпе ӗҫлетӗр-ха эсир? Чи авалхи документ вӑл миҫемӗш ҫулпа 1400-мӗш ҫулсемпе ҫыхӑннӑ? 1469 вӑл Мускав докуменчӗ. А, Мускав докуменчӗ. Мускав докуменчӗ. А пирӗн архивра, истори архивӗнче пӗрремӗш документ 1639 ҫулпа танлашать. Вунҫиччӗмӗш ӗмӗр. Вунҫиччӗмӗш ӗмӗр. Ку чӑн та уникаллӑ документ. Ҫак тапхӑртан пуҫласа малалла вот пирӗн тӗпчевҫӗсем, историксем Чӑваш Республикин историпе паллашма пултараҫҫӗ. Ну, пӗлетпӗр ӗнтӗ, Чӑваш автономи облаҫӗ пулса кайиччен пирӗн чӑваш территорийӗ вӑл темиҫе кӗпӗрнене кӗнӗ. Вӑл Хусан тата Чӗмпӗр кӗпернисем пулнӑ, тӗрлӗ уессенче пулса тӑнӑ. Ҫак революциччен, революцичченхи тапхӑрти документсем чӑн та истори архивӗнче нумай. Вӗсемпе вот паян пуҫланӑ темӑпа эсир йӑх-несӗл темине питӗ лайӑх кӑсӑклӑ тема чӑн та. Ҫак темӑпа ҫак документсене усӑ курса тӗплӗн тишкерме пулать. Нумай ҫын ҫак ӗҫе тӑвать. Эпир, конечно, эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр, мӗншӗн тесен архив ӗҫӗ ахаль мар, архив докуменчӗсене усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем яланах кирлӗ, ҫынсем ыйтаҫҫӗ. Ҫынсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Архив, архив патне интерес пур. Йышланса пырать. Йышлансах пырать. Архив докуменчӗ вӗт-ха вӑл патшалӑх пурлӑхӗ, халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак халӑх пуянлӑхне пирӗн хупса усраса пурӑнмалла мар, ӑна анлӑн усӑ курмалла. Ҫак енӗпе архивистсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Халь ӗнтӗ тата цифра ҫине те куҫатӑр пулӗ-ха вот ҫак ӗлӗкхи документсене электронлӑ майпа пичетлесе хатӗрлесе вот енчен те ҫын ыйтса ярать, ӑна эсир интернет ҫыхӑнӑвӗпе те яма пултаратӑр-и? Е сирӗн пата килмелле ӗлӗкхиллех? Кун пек ӗҫ пирӗн пулса пырать. Нумай документа эпир электронлӑ варианта куҫарса пыратпӑр. Чӑн та, юлашки вӑхӑтра ун пек условисем пур, ун пек условисем пире туса пачӗҫ. Компьютер илнӗ? Компьютерсем, питӗ хаклӑ йышши чаплӑ сканерсем, самый, вот, самый кирлӗ техника. Ҫавӑнпа пӗчӗккӗн ҫак ӗҫ пулса пырать. Пирӗн сайтра архив докуменчӗсенче ӑҫта шырамалли, урӑхла каласан, указатель, справочник тетпӗр, да? Ҫав указателе тупма пулать. Унта пӗтӗм архив фондӗнче упранакан пӗтӗм документ фондсене кӗртнӗ. Урӑхла каласан, фонд, кашни фонд хӑйӗн номерӗ пур. Хӑйӗн ҫак номерсене тупса интернет урлах кирлӗ документ тупма пулать. Вара электронлӑ почтӑпа пирӗн пата хӑйсен ыйтӑвне яма пултараҫҫӗ. Ун пек эпир уже давно ӗҫлетпӗр. Нумай пирӗн пата вӗт-ха Чӑваш Республики халӑхӗ анчах мар, тулашри, республика тулашӗнчи хӑш чухне ют ҫӗршывсенчен те килеҫҫӗ ыйтусем. Урӑхла каласан, чӑваш халӑхӗ тӗнчипе сарӑлнӑ. Нумай-нумай ыйту вӗсен. Ҫапла ҫав. Вӗсен. Хамӑр республикӑри ҫынсене, может, эпир вӗсене курмастпӑр та пуль. Мӗншӗн тесен вӗсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ, а ытти тулашри республика тулашри регионсенчен килнӗ ҫынсен пирӗн пата килсен, ҫыру ҫырсан ку питӗ чӑн та савӑнтарать. Вӗсем хӑйсен йӑх-несӗлӗсене тупасшӑн. Хӑш чухне паянхи вӑхӑта та тишкереҫҫӗ. Хӑйсен паян пурӑнакан тӑванӗсене шыраса тупаҫҫӗ архив урлӑ. Ҫакӑн пек ӗҫ чӑн та кирлӗ тесе шутлатпӑр. Ну, питӗ пархатар ӗҫ чӑннипех те ку. Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен йӑх-несӗлсене тӗпчесе паянхи тӑвансене тупса туслӑ, лайӑх пурӑнмалла тесе шутлатпӑр. Мӗн тери пысӑк савӑнӑҫ кашни ҫыншӑн ку вӑл питӗ хакла тӑрать чӑннипех те. Ҫам пек, ҫам пек. Вот республика тулашӗнчи ҫак истории каланӑ маях ҫакӑн пек пример илсе хӑварам-ха. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗр мӗнрен Севертан пирӗн пата темиҫе ҫул каяллах ӗнтӗ вӑл Алексей Давыдович Тихонов ҫыру ҫырнӑччӗ. Ялне те пӗлмес, ҫулӗсене те пӗлмес, хальхи вӑхӑтра тӑванӗсем ӑҫта пурӑннине те пӗлмес. Ҫавӑн пек мӗнле ӗҫлемелле ку ҫынпа? Эпир вӗт-ха ӑна пӗлмесӗр ӗҫе пуҫлаймастпӑр. Ҫапла. Пӗтӗм малтан сведенисене малтан килти ҫемьерен пуҫламалла. Малалла тарӑннӑн пӗлес тесен вӗсене архива кайма малтан ҫав сведенисем кирлӗ. Ҫавӑн пек калаҫа-калаҫа, ну, телефонпа калаҫатпӑр ӗнтӗ, калаҫа-калаҫа тӗрлӗ приметӑсем тесен те юрать. Он ыйтатпӑр, мӗнле унта ҫавӑн пек ялӗ ӑҫта пулнине пӑртак астӑвать ӗнтӗ вӑл. Хӑй пулман та-ха, ашшӗ-амӑш каласа панине пӑртак астӑвать. Ҫырмаллӑ ял, вӑрман. Ҫав ял ҫумӗнче... Йывӑр кун пек йывӑр, йывӑр Ҫапла. Ҫак, ҫав ял ҫумӗнче ҫавӑн пек ял пӑртак аса илет. Тата ҫавӑн пек похожи ялсемпе вара ҫавӑн пек чӑн та шыраса тупрӑмӑр. Шыраса тупса питӗ савӑнчӗ, питӗ савӑнчӗ хӑйӗн тӑванӗсем патне килме шут тытрӗ. Аван. Пирӗн республикӑра кашни виҫҫӗмӗш ял ҫырмаллӑ ял. Кунта мӗнле тупрӑр-ха эсир? Ял, ял ячӗсене пӑртак вот урӑхларах каланисене, мӗнсене пӗрлештерсе ҫавӑн пек шыраса тупрӑмӑр. Ну, тупӑнчӗ тата, тупӑнчӗ самый вот интересный тупӑнчӗ. Уншӑн вара Турри пулӑшнӑ сире. Уншӑн вара эпир эпир кӑна мар, вӗсем те савӑнаҫҫӗ. Но пирӗншӗн те пысӑк ӗҫ чӑнах та ҫынна пулӑшнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр. Тата архива килмесен ӑҫтан тупатчӗ-ха вӑл сведенисене? Кун пек вӑл тӑванӗсене тупма пултарчӗ. Ун пек, ун пек чӑнах та примерсем питӗ нумай ӗҫре. Йӑх-несӗл темин те вӑл юлашки вӑхӑтра питӗ-питӗ кӑсӑклӑ. Кун пирки эпир сирӗнпе тата тӗплӗнрех калаҫатпӑр-ха. Халь акӑ сывлӑх ҫавӑрса илетпӗр те пӗчӗк тӑхтав тӑватпӑр та ҫак темӑпа тата анлӑрах калаҫӑпӑр. Хальлӗхе вара илемлӗ юрӑ итлетпӗр. Хӑватлаша пуҫне ухса юртса урампа тӑван пире пӳртрен тухса кӗтсе илет сӑрапа. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн пата сума суса пырса курӑр хӑнана. Ҫакӑ яла илем кӳрсе пирӗн тӑван пурӑнать. Кермен евӗр килӗ-ҫурчӗ аякранах курӑнать. Эпир килне хисеп туса сирӗн пата хӑнана, пирӗн. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳренинчен чӑнах та мӗн лайӑххи пур-ши тата тӑван туссем ҫинчен пӗлни, пӗлни питӗ пӗлтерӗшлӗ те паха тетпӗр эпир. Паянхи калаҫӑва малалла тӑсатпӑр, аса илтеретпӗр. Пирӗн тӗпелте паян Чӑваш Республикин историйӗн патшалӑх архивӗн ӗҫченӗ Валентина Ивановна Харитонова. Валентина Ивановна, вот э, тӳрех ҫакӑн пек ыйту. Эсир э, ҫынсен историне тӗпчетӗр-ха, калӑр-ха, хӑвӑр вара, вот хӑвӑр тӑвансене лайӑх пӗлетӗр-и сирӗн ҫак несӗл йывӑҫӗ пур-и? Несӗл йывӑҫӗ ӗлӗкхи авалхи авалхи пухса ҫитереймен-ха, но хӑҫан та пулсан пухса ҫитерӗп. Анчах та паянхи кун пурӑнакан тӑвансен фотографисене тупса хам Эсир енчен те сӑнӳкерчӗксемпе хатӗрленӗ. сӑнӳкерчӗксемпе хам енчен те, упӑшка енчен те вӑл ҫавӑн пек пысӑках мар йывӑҫ пур. Пӗр йывӑҫӗнче унта 20 ҫын ытла, тепринче 30 ҫын ытла. Унта ӗнтӗ вӗсем хӑҫан ҫуралнисене йӑлтах ҫырнӑ. Вӑл пирӗн куҫ умӗнчех ҫакӑнса тӑрать. Хӑш чухне ҫуралнӑ кунсене аса илместпӗр, манса каятпӑр. Ку куҫ умӗнче ҫакӑнса тӑракан пирӗн ҫак несӗл йывӑҫӗ аса илтерет, пӗр-пӗрне шӑнкӑравлама, как раз вот питӗ лайӑх материал темелле. Ну, мӗн тери аван пулса тухать. Ку ӗнтӗ вӑл ытларах вот мӑнуксене кирлӗ. Ҫам пек, ҫам пек, ҫамрӑксене кирлӗ. Вот. Пурпӗрех вӑхӑт иртсех пырать, пӗр вырӑнта тӑмасть. Вот э, ҫамрӑкран та ҫамрӑклансах пыратпӑр темелле, мӑнуксем тата тата тата. Вӗсене э, чӑннипех те питӗ кирлӗ э, йывӑҫ. Ӗнтӗ Кирлӗ, кирлӗ. каярах интересленсе кайса хӑйсем те вӗсем ҫак йывӑҫа ӗнтӗ аслӑлатма пултараҫҫӗ. Ну, яланах унта ҫырса, хушса пыма пултараҫҫӗ. Чи кирли эсир пуҫласа панӑ. Пуҫласа панӑ тата унсӑр пуҫне эп ку ҫак йӑх несӗл йывӑҫне ӑна эпӗ мӗне ыттисене те хамӑр тӑвансене те пурне те парнеленӗ. Пӗр-пӗрне курса пӗлсе тӑратпӑр эпир. Питӗ кӑмӑллӑ. Вот шӑнкӑравласах тӑратӑр. Ага, паян ҫуралнӑ кун, ҫакӑн тесе шӑнкӑравлас-ха тесе хӑй. Ҫапла. Тепӗр чухне шӑнкӑравлани те питӗ кӑмӑллӑ-ҫке-ха. Савӑнтарать. Аха, тӑван тӑвана пӑрахмасть. Аса илни савӑнтарать. Ҫак йывӑҫ вӑл сирӗн миҫе туратлӑха, миҫе сыпӑклӑ? Хальлӗхе ҫамрӑк йывӑҫа Халь, Хальлӗхе ҫамрӑк. Малалли маларахри ҫулсене тӗпчесе пӗтерсе ӑна малалла хушӑпӑр. Халь, хальхи вот хальхи ҫамрӑксене валли тунӑ тесен те юрать. Пӗр-пӗрне пӗлччӗр вӗсем, пӗр-пӗринпе калаҫчӑр, туслӑ пулччӑр, ҫавӑншӑн тесе, манса ан кайччӑр тесе. Вот чӑнах та тепӗр чухне уйрӑмах ҫамрӑксем каллех ӗнтӗ. Вот халӗ темле май та пур, ҫыхӑну, телефон, интернет пӗтӗмпех пур. Ҫав вӑхӑтрах темшӗн вот тӑвансене илетӗп эпӗ халӗ. Пӗр-пӗрне палламастпӑр та теме пулать. Манӑн хамӑн та ҫакӑн пек япала пур. Тепӗр чухне вот кӳршӗ ялтах темелле. Курса кайман. Вот тӗлӗнмелле. Хутшӑнмасан ҫавӑн пек пулать. Тӗлӗнмелле япала. Атте-аннесем хутшӑннӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вот хӑнана килсех ҫӳренӗ. Эпир мӗнле паллашса ӗлкӗреймен, пӗлместӗп. Вот ҫавӑн пек ан пултӑр тесе пирӗн ҫамрӑк ӑрупа ӗҫлемелле тесе шутлатпӑр эпир. Чӑнах, чӑнах, чӑнах. Питӗ кирлӗ ӗҫ ку. Вот ӗҫ пирки калаҫас пулсан, кил пирки ыйтса пӗлтӗмӗр-ха кӑштах. Ӗҫре вара сирӗн питӗ паллӑ, чаплӑ мероприяти пулмалла теҫҫӗ. Хӑҫан пулса иртет-ха вӑл? Ҫапла ведь? Архив питӗ нумай мероприяти ирттерет. Пӗрремӗш мероприяти пирки уже малтан каласа хӑвартӑм ӗнтӗ. Кӑҫал вӗт-ха эпир тата 75 ҫул ҫӗнтерӳ пулнине, Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫулне пулнине паллӑ тӑватпӑр. Архив та айккинче тӑрса юлмарӗ, нумай мероприятисем ирттерчӗ. Эпир выставкӑсем те туса ирттертӗмӗр. Хӑй малтанхи ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вӑл выставкӑсем архивра кӑна мар, шкулсенче те усӑ курӑнать, студентсене чӗнетпӗр. Пӗтӗмӗшле вот ҫынсем кам интересленет, ҫавсене пурне те чӗнетпӗр. Вара ҫак ҫула халалласа пирӗн проект пур. Вӑл проект, паллах, пилӗк ҫул каяллах пуҫланнӑччӗ. 2015 ҫулта патшалӑх архивӗсем, кунта каларӑм ӗнтӗ, Шупашкар хулинчи архивсем, истори архивӗ, хальхи истори архивӗ тата Чуваш киностуди пӗрле районсене тухса ҫӳресе вӑл вӑхӑтра пилӗк ҫул каялла. вӑрҫӑ участникӗсен аса илӗвӗсене пуҫтарнӑччӗ. Халь вара ҫав проекта малалла тӑсса кӑҫал вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тылра вӑй хунӑ ҫынсен аса илӗвӗсене пуҫтартӑмӑр. Аса илӳсемсӗр пуҫне вӗсен ҫемьери ҫемье архивӗнчи сӑнӳкерчӗксене, документсене пуҫтарса, пӗтӗмӗшле ҫаксене пуҫтарса электронлӑ издани хатӗрлерӗмӗр. Унӑн ячӗ «Здесь каждый час Великой Победы». Ҫак электронлӑ издани презентаци тепӗр эрнере пулать. Вӑл пӗрремӗш октябрьте малта асӑннӑ архив ҫуртӗнче Уруково урамӗнче иккӗмӗш ҫуртра вунӑ сехетре пуҫланать, октябрӗн пӗрремӗшӗнче. Чӑн та, ун пек мероприятисем вӗсем кама кирлӗ тесе шутлатпӑр. Халех ӳссе пыракан ҫамрӑк ӑрӑва. Ҫавӑнпа та архив хатӗрленӗ документаллӑ выставкӑсене ытларах вот ҫамрӑксене чӗнетпӗр. Ҫамрӑксем интересленеҫҫӗ, студентсем килеҫҫӗ, шкул ачисем килеҫҫӗ. Ку хамӑр та хӑш чухне тухса ҫӳретпӗр. Ҫак ӗҫе мӗнле каламалла, патриотическое воспитание темелле, ҫав ӗҫе активлӑ хутшӑнатпӑр. Кунта каласа пани анчах мар, именно архив докуменчӗсене усӑ курса кӑтартатпӑр. Пирӗн архивра ҫемье архивӗсен докуменчӗсем нумай упранаҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр фонд пирки каласа хӑваратӑп. Вӑл Совет Союзӗн геройӗ Федот Никитич Орлов. Докуменчӗ пур. Хӑй вилсен унӑн тӑванӗсем пирӗн пата пӗтӗм килти ҫемье докуменчӗсене пирӗн пата панӑ. Ҫак документсем, ҫак унӑн фондри, ҫак фондри сӑнӳкерчӗксем, документсем унӑн пурнӑҫне, ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмӗшле уҫса парать. Ҫакна эпир шкулсенче кӑтартатпӑр. Вот пулнӑ ҫавӑн пек ҫын. Мӗнле-ха вӗсем герой ятне илнӗ, мӗнле вӗсен пысӑк ҫитӗнӗвӗсем пулнӑ. Вӗсем тата вӑрҫӑра кӑна мар, вӑрҫӑ хыҫҫӑн кайран мирлӗ пурнӑҫра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Ҫак, ҫакӑн пек примерсемпе ачасене, студентсене вот хамӑр республикӑри паллӑ ҫынсене кӑтартатпӑр. Чӑн та, архив докуменчӗ вӗт-ха вӑл шутласа кӑларнӑ истори мар. Унта чӑн пулӑм, чӑн пулӑм. Ҫак чӑн пулӑмсем вӗсем питӗ интереслӗ. Ачасем интересленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн пата халӑх нумай ҫӳрет пуль тесе шутлатпӑр. Ҫапла тӗлӗнмелле те, мухтанмалли те чылай. Тӗлӗнмелли, мухтанмалли питӗ нумай. Сирӗнтен ыйтса пӗлмелли татах та нумайччӗ пирӗн. Анчах та вот шел, эфир вӑхӑчӗ ҫапла. Хӗсет пире, хӗсет пӗрмай. Сире архива чӗнетпӗр. Пирӗн вулав залӗ пур. Унта вот йӑх-несӗл темипе ӗҫлекенсем тата ытти темӑсемпе кӑсӑкланакан ҫынсем хӑйсем вулав залӗнче архив докуменчӗсене тишкерме пултараҫҫӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ, Валентина Хапӑл Ивановна. тусах ҫитсе килетпӗр. Эсир чӑнах та пысӑк республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса пыратӑр. Малашне те сире ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ытти ҫынсене те пулӑшмалла пултӑр. Тухӑҫлӑ ӗҫлемелле пултӑр. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Паян вара эпир сирӗнпе хальлӗхе сывпуллашатпӑр. Ҫапла, паян эпир пултӑмӑр. Эфирта Юлия Адюкова. Тата Вася Васин. Чипер юлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.